Pourquoi les avions français décollent-ils plus vite sur le porte-avions que les avions américains? Le porte-avions français Charles de Gaulle utilise 2 catapultes, lui permettant de lancer le Rafale de 25 tonnes en moins de 2 secondes, à une vitesse de 250 km/h. Cependant, le pont d'envol du Charles de Gaulle est 27% plus court que celui des porte-avions américains, ce qui influe également sur la longueur des catapultes, qui ne mesurent que 75 mètres. Celles-ci sont nettement plus courtes que les 2 catapultes américaines, qui mesurent 94,5 mètres. Par conséquent, le décollage des avions depuis le Charles de Gaulle nécessite une accélération plus importante. Ce qui explique pourquoi les pilotes français subissent une accélération de 4 à 5 fois la force de gravité pendant le décollage, contre 3 à 4 fois pour les pilotes américains.